今日午前、福岡空港の国際線到着ロビーには、去年5月、ウクライナから別府市に避難してきたコロレンコさん一家の姿がありました。目的は、母国で家族同然に面倒を見ていた17歳のベロニカ・ホコトロバさんを出迎えるため、およそ1年半ぶりの再会です。ベロニカさんは首都キーウの南およそ500キロに位置し、一時ロシアに占領されたヘルソン州からコロレンコさんを頼って来日しました。Это общая наша мечта, чтобы Нику забрать, потому что это наше будущее. Девочки всегда были вместе и друг друга поддерживали. И я теперь знаю, что все будет хорошо. Вероника さんは別府市で避難民の支援をしている NPO 法人ビューティフルワールドのサポートを受け、今日からコロレンコさん家族と市営住宅で新たな生活をスタートさせます。